Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in umurud dunya waddin. Amma ba'. Sini saya akan coba menterjemah sebuah pidato atau ceramah yang sudah saya siapkan sebelumnya. Mari kita simak videonya. Alhamdulillahirabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، إن الله سبحانه وتعالى خلقنا وأوجدنا من العدم وغمرنا بسوابغ النعم، كل ذلك من أجل أن نعبده سبحانه وتعالى. قال عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فالعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه من الأقوال النافعة من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. فالأعمال الظاهرة هي ما يفعله الإنسان ويظهر للناس، والأعمال الباطنة هي الأعمال التي في القلب والتي لا يطلع عليها إلا علام الغيوب سبحانه وتعالى. ولذلك saya akan membacakan terjemahnya. Wahai saudara-saudaraku, sesungguhnya Allah menciptakan kita dan menjadikan kita dari ketiadaan dan mencurahkan nikmat yang melimpah kepada kita. Semua itu agar kita beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk beribadah kepadaku. Maka ibadah adalah sebuah kata yang merangkum segala apa yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dan diridhoinya dari ucapan maupun perbuatan yang baik zahir maupun secara batin. Perbuatan baik yang zahir yaitu apa yang dikerjakan yang nampak atau dapat dilihat oleh manusia. Sedangkan perbuatan yang batin hanya dapat dirasakan oleh pelakunya sendiri dan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala yang gaib. فعلى المسلم أن يعبد الله حق عبادته، فعليه أن يصفي قلبه من شوائب الشرك والنفاق وسيء الأخلاق، وعليه أن يعبد الله سبحانه وتعالى وحده لا شريك له، مخلصا في عمله، محبا له عز وجل، خائفا منه، راجيا له سبحانه وتعالى، إلى غير ذلك من عبادات القلب. وكذلك oleh karena itu, wajib bagi setiap muslim untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Maka ia harus membersihkan hatinya dari segala noda kesyirikan, noda kemunafikan maupun akhlak yang tidak baik atau akhlak yang buruk. Ia harus menyembah kepada Allah semata tanpa menyekutukannya. Ia ikhlas mengerjakan amalnya, penuh cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, penuh rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, penuh rasa harap kepada Allah Subhanahu wa taala, dan yang lain dan selainnya dari ibadah-ibadah yang berasal dari hati. أن تكون أقواله وأن تكون أفعاله موافقة للشرع الحكيم، فإن الإنسان يجب عليه أن يمتثل ما أمر الله سبحانه وتعالى به. فالله عز وجل
أعطانا الكثير وأنعم علينا من كل شيء سألناه أعطانا سبحانه وتعالى، ولم يكلفنا سبحانه وتعالى بشيء فوق طاقتنا، بل إنه عز وجل كلفنا بما يتوافق مع ضعفنا، ولم يطلب منا سبحانه وتعالى إلا القليل. ولذلك على المسلم أن يتقي الله سبحانه وتعالى في أفعاله وفي أقواله. Demikian pula halnya bahwasanya ucapan dan perbuatan seseorang harus selaras dengan syariat Allah, harus selaras dengan syariat Allah yang maha bijaksana. Seorang manusia wajib melaksanakan apa yang Allah perintahkan kepadanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah banyak memberi kita dan memberi kita nikmat yang begitu banyak, nikmat dari segala sesuatu yang kita pinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meski demikian, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membebani kita untuk melakukan sesuatu yang melebihi kemampuan kita. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya memberikan beban kepada kita dengan sesuai dengan kemampuan kita, sesuai dengan kemampuan kita dan sesuai dengan sifat kelemahan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menuntut dari kita kecuali hanya sedikit. Oleh karena itu seorang muslim wajib bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dari segi ucapan maupun dari segi perbuatan. فالأقوال لا يتكلم إلا بالكلام الطيب، يأمر بالمعروف، ينهى عن المنكر، يدعو إلى الله عز وجل، يكون لسانه ذاكرا لربه عز وجل تاليا للقرآن وغير ذلك من الأقوال الطيبة، ويبتعد عما يضاد ذلك، فيبتعد عن كل آفات اللسان من كذب وقول زور وحلف بغير الله سبحانه وتعالى وقول ذميم وغير ذلك. كذلك الأفعال، فإنه يجب عليه أن يفعل الأفعال الطيبة من من إماطة للأذى عن الطريق، ومن ابتسامة يظهرها إذا التقى بإخوانه ويساعد المحتاج إلى غير ذلك من الأعمال الطيبة، ويبتعد عن الأعمال السيئة التي نهى عنها الشرع الكريم، منها أن يلحق الأذى. Maka dalam berucap, ia tidak berbicara kecuali dengan ucapan yang baik. Ia memerintahkan kepada yang ma'ruf, ia melarang dari kemungkaran, ia bertakwa kepada Allah, lisannya selalu berzikir kepada Allah Tuhannya. Maka dalam berucap, ia tidak berbicara kecuali dengan ucapan yang baik. Maka dalam berucap, ia tidak berbicara kecuali dengan ucapan yang baik. Ia memerintahkan kepada yang ma'ruf, melarang dari kemungkaran. Ia bertakwa kepada Allah, lisannya selalu berzikir kepada Allah Tuhannya. Ia senantiasa membaca Al-Quran dan lain sebagainya dari ucapan-ucapan baik itu. Sehingga ucapan-ucapan yang baik, ia juga menjauhkan diri dari segala yang berseberangan dengan hal itu, sehingga ia menjauh dari segala penyakit lisan, baik berupa kedustaan, penyakit penyaksian, baik berupa kedustaan, penyaksian palsu, bersumpah dengan nama selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkataan tercela dan sebagainya. Demikian pula perbuatan, sesungguhnya ia wajib mengerjakan
perbuatan-perbuatan yang baik, baik berupa gangguan dari jalan, sebuah senyuman yang ditampilkan ketika dia bertemu dengan saudaranya, atau membantu orang yang membutuhkan, dan selainnya dari perbuatan yang baik. Ia juga menjauhkan diri dari perbuatan yang buruk yang dilarang oleh syariat yang mulia ini. Baiklah, hanya itu yang dapat saya sampaikan. Saya Muhammad Nasiruddin Albani mohon pamit. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.